Kalau mata cacat, madepnya kemari. Lu malah madepnya ke sono. Lu mendingan sabar, lu mendingan sabar. Yang cacat sebenarnya siapa? Carilah himpunan penyelesaian dari sistem persamaan-persamaan. Kagak bisa dicari. Dia lagi ke pasar. Ya gak bakal sama, gua masa mau disamain sama Eko? Y sama dengan X kuadrat. Y sama dengan siapa Y? Gila lu. Wah, gini-gini anak pelajar nih. Gua guru mana sih yang nggak suka sama gua? Di antara 20 guru mana yang nggak suka? Semuanya. Gua kalau di sekolah biar mata gua becek, tapi sama guru gua tetap hormat. Gua nggak pernah ngelawan guru, nggak pernah gua. Tapi gua dilempar kapur sering. Gua ada guru yang gua suka, kumisan. Kelihatannya badannya gede, tinggi, tegas. Tapi kadang-kadang gua terlalu suka, habis soalnya lembut sih. Gua biar mau ulangan, mau ujian, gua nggak pernah belajar tuh. Udah di luar kepala semua. Pelajaran gua nggak pernah yang namanya gua dapet 6, nggak pernah. 8, 9, 8, 9. Itu 6 mata pelajaran. Gua sorry ya dapet nilai 4, gua nggak pernah tuh. Lu kok ngomong sendiri gitu sih, Kri? Lu tahu kan idola? Iya nggak? Gua baru duduk aja 2 wanita datang loh, gila. Beler mulu, lu belajar yang bener. Udah belajar belum ulangan matematik nih? Gua mau kebanyakan di jam. Hah? Bisa nggak? Ya, lu ikutin gua deh. Lu mau dapet nilai, mau bisa menyelesaikan ulangan secara cepet waktu, serahin gua deh. Bener. Pokoknya sebelum beduk subuh udah kelar tuh. Coba tes, tes, tes. Coba. Kosinus 45 berapa? Kosinus 45, kosinus tangan kotangan. Gua pakai kotangan nggak ya? Gua aritmetika, aljabar, gua udah telan. Masa depan kita nih gimana? Bentar lagi mau lulus, lu mau kuliah di mana? Jangan so pinter lu botak. Lu sama gue juga gantengan gua. Jangan bicara ganteng deh di kelas ini, bicara kemampuan deh. Emang lu mampu apa? Lu pernah nggak gua yang namanya belajar tuh kalau gua udah ditanya sama guru nggak ngejawab? Pernah nggak lu lihat gua? Pasti gua jawab kan, tapi ngawur terus kan? Kayak begitu bangga. Rambut lu potong deh, samain sama deh. Enggak, nggak mau. Nih, tahun 2009 ini sekolah udah jadi tahanan. Iya. Lu kalau gua botak mode, men. Botak men tuh. Cek, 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 Cek. cek, cek. Gua botak mode. Kalau lu kan gara-gara ngembatik mobil kan? Gede lu kalau. Lu kalau mau jadi orang kayak gini nih. Hai teman, apa kabar? Hebat nih pakai gini. Ih, hebat bener. Lu duduk, duduk lu, duduk. Ih, cakep bener nih cewek nih, seneng bener. Muah. Cewek di situ lu ngeliatnya kemari, sono dong. Emang mata gua begini. Lu jangan macem-macem lu ya. Gua tonjok lu sama gua lo. Gua gini-gini boleh. Aja lo. Emang gua takut sama lo? Gua ludahin lo. Enak Di biar botak juga cakep nih. Sweet, sweet. Ini mau ulangan nih, lu jangan godain cewek. Hah? Gua mau udah baca, lihat tuh. Bilangan real adalah bilangan. Tuh gua mah kebaca begini juga. Enggak. Gua Kok, kita contekan dong. Emak lu waktu mau ngelahirin lu nginjek kodok sampai matanya keluar. Ya kan? Ya kan? Gua tahu kan ini gara-gara kesalahan emak lu nih, lagi mau ngelahirin lu nginjek kodok. Terus keinjek metos lagi matanya. Lu jangan bercanda lu ya. Lu jangan bercanda, mak gua bisa marah nih. Gua baru kali ini ngeliat orang juling sok. Kok udah belajar belum? Udah gua nih, tuh. Gua kasih contekan dong ya, ntar ya. Ih, gampang. Gua belum ngapalin. Lu mau gua bikinin contekan Gua nggak mau di tanya rok? ke dia, Di rok, dia lagi bel. di rok gua bikinin contekan. Iya. Udah nungging buruan. Ya. Siapa yang lu mau bikinin contekan? Siapa? Weh, yang banyak ngomong isi duit, weh. Lu bercanda lu bercanda, gua tahu lu bercanda. Gua tahu lu kotor. Ih, gua juga serius, ih, gua juga serius. Percaya. Gua mah serius, kalau orang ngomong sama gua mah tatap mata, lu malah gak tatap mata. Gua nggak demen sama lu. Hei, bagaimana orang mau natap mata lo? Apaan? Ini gua udah tatap mata lu. Pak, yang namanya natap tuh gua bilangin. Nih muka gua nih. Nih muka gua nih. Ini, nih. Malah nggak kelihatan. Lu duduk di mana lu? Lu duduk di mana lu? Oke, nih kita belajar nih. Ya. Jadi gue ya. Nih guru ngajarin dia nih sama aja nggak punya murid nih. Ya. Sistem bilangan real adalah, masa nggak kebaca sih? Aduh, gua mah bingung bener sih sama lu. Gurunya galak nih, serius. Gua kalau nggak lulus nih. Istilah bilangan akhir. Kok. Ada orang gemuk. Gimana? Gue semalaman belajar dari Gua rasa lu waktu Sorry. Lu waktu di kandungan emak lu sama aja emak lu bikin lontong, terus iketan isinya kekencangan jadi budak. Orang norak kayak gini lo, orang norak. Kenapa? Lo norak lo ya? Norak gimana sih? Masa bapak gue beliin baju, waduh, Pak beliin baju yang laki-laki. Dibilang dia banyak perempuan begini. Gue disangka, aduh, bangga nggak tulisannya. Wah, 152. Gue ulangan udah siap dong. Gue di badan gue udah ada kuadrat. Dia bisa aja bikin contekan ya. Lu mau ulangan nggak usah pakai bikin contekan-contekan gitu. Cukup di sini nih ilmu nih. Nih. Speak. Yeay. Gue bilang juga benar. Kalau pikiran tuh adanya di sini. Lu salah, Blon, lo. Orangnya di sini. Lo pokoknya dekat gue ntar ya. Udah pada belajar? Udah. Udah. Percuma. Kok percuma? Belajar nggak ada percumanya. Di mana-mana hidup harus belajar, nggak ada percuma dalam istilah belajar itu. Kita hari ini akan mengadakan Tangan. Pintar. Gue udah siap. Tidak usah belajar. Kok bisa ngerjain soal lu nggak bisa? Contekan, Mbak. Wah, gila contekan lu. Gue pinjam dong, gue pinjam. Yang bener. Gila. Gila contekannya panjang bener. Salah lihat. Orang di sini tuh. Gua juga udah lihat. Lu aja yang norak, Blon. Pantes udah di make up belum? Pantes lu kalau nyetop taksi naiknya bajai, salah mulu. Lu bercanda aja lo. Biarin. Lu itu kapan bikinnya? Lu kapan itu bikinnya? Kagak tahu. Lu ngeledek lu, mentang-mentang gua ganteng lu bercandain. Ya, wajar lah dia kan Tom Hanks. Kalau mata cacat, madepnya kemari. Lu malah madepnya ke sono. Lu mendingan sabar, Yang cacat sebenarnya siapa? Carilah himpunan penyelesaian dari sistem persamaan. Kagak bisa dicari, dia lagi ke pasar. Ya gak bakal sama, gua masa mau disamain sama Eko. Y sama dengan X kuadrat. Y sama dengan siapa Y? Gila lu. Gue semalam belajar dari ikan gue utuh sampai jadi tulangnya aja ini. Sekolah punya tato, mana ikan kembung lagi. Tenang, tenang. Sekarang masalah ulangan serahin ke gua. Gua duduk paling depan ya sama lu ya. Sip. Tak. Ada Pak Salim. Ada Pak Salim. Hah? Mana Pak Salim? Mana Pak Salim? Pak Salim itu. Gimana?